Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo Studio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng. Nazi ezitshotshe ngale. We should not be here to diagnose the problem. We know what the problem is. We know the problem of water in our country. Umongameli Cyril Ramaphosa ubongoze urhulumente ukuba axoze mphini wumbi kwindlela zokuqubisana nentlekele yamanzi kweli. The matter of the singing of revolutionary songs that were alleged to incite violence were taken to court, and the court judgment came to say the singing of the song has its context, is not inflammatory. Ikhabhinethi iphanda izityholo ezirhanelwayo zokurhuqela udakeni umthetho weli ngokuphathelele nolwazi olugwenxa wemibutho iSolidarity neAfriforum namahlakani wayo. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa ubongoze urhulumente atshintshe indlela aqubisana ngayo nentlekele yamanzi kweli. Ethetha nabathunywa kwinkomfa yezamanzi eMidrand, uRamaphosa woleke ngelithi liphelile ixesha lokuthetha. Abathathi nxaxheba abaquka amagunya olawulo kwaneebhodi zamanzi, icandelo loshishino kwaneenkcuba buchopho kweli candelo zingongelene eMidrand ukuxovula izisombululo zexesha elide kwintlekele yamanzi nogutyulo kweli. Mongameli uthi liphelile ixesha lokuthetha. This indaba must therefore not become an exercise of problem diagnosing. We should not be here to diagnose the problem. We know what the problem is. We know the problem of water in our country. The challenges are well known. What is needed now is course correction. We need to correct what is going wrong. Kwamanzi ngongekho mthethweni, ukuvuza kwemibhobho, ucino lwamanzi oluchasene nomthetho, imiguvela enyanzelisa imali kumaphulo wamanzi, yeminye nje yemingeni ejamelene nelicandelo. There are people who make it their business to go and cut water lines, to create businesses for themselves so that they can cut water in trucks and tanks to our people. Now, that is the criminality that has now entered the water space. And this is what we must collectively talk about here and find ways of bringing that to an end. Umongameli oleke ngelithi urhulumente wenza buphuthu-phuthu xa ekhupha ilayisenisi zamanzi. As part of the structural reform process that we are involved in, we have been able to significantly reduce the turnaround time for issuing water use licenses. Urhulumente uthemba ukuba uza kukhawulezisa kumilisela iarhente ejongene neziseko zamanzi kuzwelonke kulonyaka uzayo. Iingingqi ezithile zaseliphalale Limpopo zichatshazelwe ngamandla kukuphuphuma kwelindle nokudala ungcoliseko lomoya. Eli lindle lingene nasezindlini zabo. Kungoku nje iqela le-DA livule amatyala ngokunyasha umthetho ongokukhathalelwa kwendalo ngakumasipala waseliphalale. Ukuphuphuma kwelindle kudala iphunga elibi nongcoliseko lomoya. Amakhaya nganeno achaphazeleke kanobomi kukuphuphuma kweli lindle nanjengoko liphumela nakwizindlu zabo. Kungoku nje iqela le-Democratic Alliance lithathe amanyathelo ngakumasipala waseliphalale. We have notified the Minister of Forestries, Fisheries and the Environment, Dr. Dion George, as well as the Deputy Minister of Water and Sanitation. We've received correspondence that they are planning to send the Green Scorpions also to come and investigate the matter from their side. Abahlali basesongwane ngaseliphalale babongoza umongameli Cyril Ramaphosa ukuba akhawulezise inzame zokusombulula ingxaki yamanzi kweli. Aba bahlali basebenzisa umlambo kufuphi ukuhlamba impahla, bambi bayawasela lamanzi xa besokola amanzi acocekileyo. Uthi ukunqongophala kwamanzi ingxaki kakhulu apha, abanye abantu basela amanzi kunye nezilwanyana. Sicela umongameli ukuba eze nezisombululo ngokukhawuleza. Uthi amanzi angcolisekile, abanye abantu banyanzeleka ukuba basela amanzi emlanjeni.
Kusenjalo ikomishoni yamalungelo oluntu kweli phondo iceba ukumangalela omasipala abaphanzileyo ukubonelela uluntu ngamanzi. We are going to approach the court, going to make sure that we approach the court and get the court order to force the municipality to do what they were supposed to do voluntarily or as part of their mandate. Le ngqungquthela ize nezisombululo kwiingxaki zezamanzi ezithwaxa elilizwe. Ikhabhinethi iphanda izityholo ezirhanelwayo zokunyasha umthetho weli ngokuphathelene namaphula nefuthe olugwenxa nolutenxileyo zemibutho iSolidarity ne-AfriForum namahlakani wayo. Okuvaliswe ngumphathiswa weofisi yobongameli uKhumbudzo Tshabeni nobethetha kwinkomfa nonondaba. Nentetha zemibutho iSolidarity ne-AfriForum ezikhankanya ukunyashwa komgaqo-siseko weli, uNtshabeni uhlabe ekhangele ephefumla ngengoma ethi Kill the Boer, Kill the Farmer, esithi inkundla ilawule kulomba ngelithi ayintamisi kunyasha malungelo ngokwebala kwaphela, koko inxulumene nembali yeli yaye ingaculwa ngengqiqo yokubhiyozela inkululeko kwingcinezelo yabantsundu ukusukela ngo-1994. Ukwaleke ngelithi usayilindele ukuyibona ileta ye-AfriForum eye kumongameli. The letter to the president, but I want to give this following commentary. South Africans will recall that the matter of the singing of revolutionary songs that were alleged to incite violence were taken to court, and the court judgment came to say the singing of the song has its context, is not inflammatory. It is part of the history of this country, and it cannot just be washed away. And singing it has nothing, is not an incitement of violence. It's just a celebration of the struggles where we come from. Ukanti ke ukaNtshabeni ukwabalule ukuba iMelika inobunganga bokuzikhethela unozakuzaku kwaye ayiloxanduva lwekhabhinethi ukungqubanisa inhloko ngalomba, koko ngowesebe lezemicimbi namazwe angaphandle. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Urhulumente wephondo iNtshona Koloni uthe thatha uhlahlo lwabiwo-mali olufikelela kwi-270 yeebhiliyoni zeerandi ukuya kule minyaka mithathu izayo. Oku kuyinxalenye yezicwangciso zenkcitho yesiqingatha sonyaka-mali ka-2025 nesidizwe ngumphathiswa wezimali kweli phondo uDeirdre Bachmann kwipalamente yephondo. Urhulumente wephondo iNtshona Koloni uthi wabela ama-89 eebhiliyoni zeerandi ukukhawulelana nezidingo zalo nyaka-mali. Our budget of 269.5 billion rand over the MTEF, 80% of the total provincial budget will go to social services. This includes 101 billion rand for education, 100 billion rand for health. It includes 6.4 billion rand for housing and community amenities and 8.4 billion rand for social services. Amaqela ezopolitiko aphikisayo nawo athi aphefumla ngezicwangciso zorhulumente wephondo. We will unpack our views next week when we get to the debate. At the moment, we just received the speech, we just received the budget in total. But next week, Thursday, Friday, we will unpack in the debate and you will know what is our view. At the moment, we are not really happy with what we've heard, but the details we will unpack next week in the debate. We've heard these speeches before and we've heard budgets before, but I think what is most important for us is that the budget must speak to the poorest of the poor. You know, when we look at how the budget is being allocated, we must ask ourselves, will this really reach the poor? Because when we look at education, we can see we're in a massive crisis. We don't have enough schools. When we look at housing, our people need houses. When we look at agriculture, we found that our colored people are not working on the farms anymore. So we want that budget really to speak to our people. Urhulumente wephondo wongeze ngelithi injongo yolu hlahlo lwabiwo-mali kokunceda amashishini akhule nokwakha amathuba engqesho. Sipotise kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena uyakwazi ukubukela ezindaba nakwi-SABC Plus ukanti ke ukuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngalentlwa. Umongameli Cyril Ramaphosa ubongoze urhulumente atshintshe indlela aqubisana ngayo nentlekele yamanzi kweli ethetha nabathunywa kwinkomfa yezamanzi eMidrand. uRamaphosa woleke ngelithi liphelile ixesha lokuthetha.
Irhuluneli yebhanka enguvimba umnumzana Lisitshe Kganyago ithi umgaqo-nkqubo wale bhanka enguvimba ukuhlengahlengisa inzala kwilinge lokugcina iqondo lokunyuka kwamaxabiso kwizinga eliqingqiweyo idlale indima enkulu ukuphucula uqoqosho lweli. Ebethetha kwinkomfa yebhanka yele nguvimba ebanjelwe kwiziko lengqungquthela i-ICC eKapa. Ibhimba ithi eli lizwe lifumene amaqithiqithi kumgaqo-nkqubo ojongene nokwenyuka nokwehla kwamaxabiso. We enjoy much lower interest rates. Back in 1998, the repurchase rate was above 20%. Today, the repurchase rate is just 7.5%, which is higher than the lows experienced during the pandemic, of course, but well below the averages of the previous decades. Nakuba kunjalo le nkqubo iyagxekwa ngabanye. Ngelixa ibhanki enguvimba nayo ithetha ngohlengahlengiso lomda wesithathu ukuya kwisithandathu sepesenti kumaxabiso. Nakuba isithi usebenza kakuhle ukususela kunyaka ka-2000. It has worked, but there's still more that it can do to further benefit the economy. But if you look relative to other emerging markets, which are our peer economies, they're actually targeting a lower inflation than we are, which means if we keep things the way they are, we become less competitive over time relative to our emerging market peers. Iphela ngolwesihlanu. Tingulula Mamatya wendaba ze-SABC eKapa. Usekela sodolopho Nelson Mandela Bay uGary van Niekerk ubuyisela kwisikhundla sakhe emva kokumiswa ithutyana. uVan Niekerk ubuyisela kwintlanganiso yebhunga ebiqhube gqibeka kwiphondo leMpuma Koloni. Izityholo zikaGary van Niekerk zisuka ngexesha ngusomlomo webhunga. Utyholo ngokuqasha ikhampani yamagqwetha ngexesha isithuba sakhe njengoceba sasichazwe njengezenamntu libhunga. Kutyholwa ngelithi wenza ityala elingaphaya kwesiqingatha sesigidi kule nkampani. Ikomiti ethutyana eyonyulwa libhunga yaphakamisa ukuba makanqunyanyiswe okanye asuswe njengoceba. Silikhulela uxanduva njengenkokheli zale council sivuma into basaphazama ukususa enye councillor ngoba ngokwemiqathango ye-code of conduct e-councillors ayikho i-council enakho ukugweba enye. Kungoko ke sithi sisalinde uMC azokwenza lo mgwebo ngokwakhe. Thina okokwethu kukumbuyisela uxa wethu singami phambi kwengalo yomthetho simkhusela. Silapha sisitsho umthetho mawuthatha indawo yawo. Sinalo igunya thina ezoceba for sisuspende omnye uceba. Loo nto leyo we are waiting for guidance from the MEC. Yo loo nto sithathe isigqibo namhlanje into yokuba sayilungisa laa nto erongo besiyenzile uba makabuye ngomso makasebenze. I mean, the fact that you have a person facing all those charges as your second citizen of a city is absolutely ridiculous. He's going through court proceedings and everything, but yeah, in the past 4 years he hasn't been anything else but a menace to the city. Donglerato Fikisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Elinye lamagosa aphandayo nelingqine kwisicelo kusebheyile salowa esakuba lilungu lebhodi yenkampani yezophaphu i-SAA untombi yakhe Kwinana licacise ngendlela abasokola ngayo ukufumana iKwinana xa bebefuna ukumxina ngemibuzo. Usajini Mtlalepuleli Dimo nobengumphandi kweli tyala unike ubungqina kwinkundla kaMantyi yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Ipolisa uMotlapulo Dimo lichazele inkundla ukuba untombi yakhe Kwinana ngumntu onokubhaca mhla wayinikwa ibheyile. Kodwa amagqwetha akhe lokaKwinana awavumelani noku esithi kwanguye owazinikezelayo emapoliseni. ULedimo ubanga ngelithi ithetha likhulu kuba lokaKwinana athi eyazi ukuba ufunwa ngamapolisa aseMonti kodwa yena waya ePitoli. I will take this if when she knew that the police are looking for her, she could have came, especially if she was around East London, but she decided to drive to Gauteng. Then that's when now I had to apply for warrant because I could see that now I took it if she's running away from the police. Kusenjalo amagqwetha akhe uKwinana awaxolanga indlela umbuso uphethe ngayo elityala. We have said to the prosecutor, every time he wants to produce a document
he must first show it to us as the defense. The Honorable Court has indicated that he still doesn't want to do it. He is leading his witness on a document which we have not seen. That is the difficulty. Ityala liyaqhuba. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Kuvakala isankxwe nokubhideka kuninzi mayela nokuba bayabhatalwa kusini na abashicileli ku-TikTok. Ukudadela enzulwini ngendlela zokubhatalwa kwabashicileli ku-TikTok sithetha nentatheli zobuchwepheshe yelu Sandile Hlanganisi. Kwamkele Sandile. Khawusinabisele ngalomba. Impendulo emfutshane kukuba abantu okwangoku abakabhateleki ku-TikTok ngaba bantu sibabiza ngoba zii-creators. Minister of Communications ke ebe-adressa inkomfa ka-TikTok ese-Cape Town ebaxelela ke abantu base-TikTok ukuthi kufikelele ixesha apho kunyanzelekileyo kokuba bababhatale abantwana nabantu abadala abenza i-content ku-TikTok. Uzawukhumbula amazwe ke afana noJapan abazivumele ezi companies zibizwa ngoba zi-startup companies ukuthi bayokwenza ibhizinesi kula mazwe wabo bengekachazi ukuthi bazawubhenefitha njani abantu belalizwe. Zikhona ke ezinye indlela onokwenza imali ngazo ku-TikTok njengento esiyibiza ngokuba yi-live. Abantu abaninzi, especially content creators, they go live on TikTok apho bakwazi khona ufumana izinto esithi zi-virtual gift ezitshintshwayo zibe zi-diamonds ukwazi ukuzitsala njengemali. Okwesibini yile nto kuthiwa yi-brand collaboration okanye ke i-sponsorship. Kulapho wena ucollaborate ne-brands uthengise ii-products zeza brands and then eza brands zikubhatale. Uzawudinga ke okokuba noko ube nabalandeli abathe xhaxha abengapha kwe-10,000. Okwesithathu ke le nto sithi yi-brand affiliation. Ngamanye amagama ezi companies operate online zithengisa ii-products online uzawuposta wena okanye ushare ii-links zabo. Qho xa kusenzeka isale kulaa link wena ufumana i-commission and ke kokugqibela ke ungathengisa nee-products zakho okanye ii-services ezenziwa nguwe. Enkosi kakhulu Sandile ngexesha lakho. Camakho. Owayesakuba ngumlawuli weSAFA uDennis Mumble uthi ungakhathali kulo mbutho kukhokelele kwingxubakaxaka ngakuTebogo Mokoena, nto leyo eyenza isithunzi esibi kwiqela lesizwe iBafana Bafana. Mokoena ebengafanelekanga ukudlalela iBafana kumdlalo wokulungela indebe yehlabathi ngoLwesihlanu neLesotho kwaye ngoku iqela lesizwe linokuhliselwa amanqaku amathathu ngenxa yesi senzo. Umamble oneminyaka engama-71 ubudala usebenze kwizikhundla ezahlukeneyo eziphezulu kwiSAFA kodwa wasebenza njengegosa eliyintloko yemisebenzi phakathi konyaka ka-2011 no-2013. Kwakhona wasebenza njengomphathi jikelele kunye nomphathi oyintloko wombutho webhola ekhatywayo. Umamble uthi isigqibo sokubekwa kwabantu ababini kwimicimbi yeqela lesizwe senziwe ngabom kwaye indlela esemgangathweni yokunika ingxelo kwiSAFA. We developed certain procedures to make sure that we don't overlook these things. You'll remember the embarrassment that we went through in 2012 and that infamous celebration at Mbombela. And so we took precautions not to have that happen again, and we wrote it into our own administrative procedures. As if a player fielded in a match is declared ineligible following a protest, the team to which the player belongs will be sanctioned by forfeiting the match and paying a minimum fine of 6,000 Swiss francs. The player may also be sanctioned. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.
Bhetani wethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sibona into yoba kumzantsi ntshona welizwe akho mvula zilindelekileyo kodwa ke ngamathutyana ngephemvula alindelekileyo phaya eNorthern Cape zebe mahle kakhulu amathuba emvula phaya eNorth West kuyongena phaya eGauteng ngokunjalo naphaya kwendawo ezifana naseMpumalanga kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba elisaqatha ubhobhoyi kwendawo ezikumzantsi ntshona welizwe kodwa ke xa singena kwindawo esembindini nakwimpuma sabona bathande kakhulu uba mahle kakhulu amathuba emvula ingakumbi phaya eMpuma Koloni ngokunjalo naphaya koGauteng zikhona ke mbukeli nesibhaxu zenkungu qhube ngononophelo yabongozwa into yoba ulumkele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo uqala phaya eNorth West kuyongena eGauteng kwindawo ezikubazantsi waseLimpopo eMpumalanga ngokunjalo naphaya kwindawo ezikumantla waphaya KwaZulu Natal kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba kulindeleke imozulu eyomileyo nenokudala imililo yamadlelo phaya kwezandawo eziphakamileyo kwintshona yelizwe kanti ke salindelekile indudumo ezimandla phaya eMpuma Koloni uqaphele ke mbukele nalamoya uyakube ubhudla ngamandla elunxwemeni kanti ke nakwindawo eziphakamileyo ezifana phaya eNorth West kungena phaya kwindawo ezikumazantsi waseLimpopo eGauteng ngokunjalo nakwindawo ezikumantla waphaya eMpumalanga kuquka ke nakwindawo ezikumantla pha KwaZulu Natal silindele imvula engamandla amaqondo wonokutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ufudumala kwindawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha phaya ko-16 eVostile ngelixa engu-15 eKapa Lodumo ze athathise ngo-21 phaya eUppington ukuba ke wena uphaya eMpuma Koloni nakhona lindela imozulu efudumeleyo sabona amaqondo abetha phaya ko-26 enxuba ngelixa ngu-25 eKomani 24 omhle phaya eMonti ngokunjalo naseMthatha kanti ke phaya eGauteng ngamashumi 20 thathisa amaqondo ngamashumi 30 ephalabhorwa ngelixa phaya eKapa Lodumo silindele u-28 kamnandi mawethu.